bai norok oro volleyball rwphaikha, bo para o, bo thaio? O para ni bumung hwnkhe Soigoria para. Chwng omo oro volleyball rwphaikha, jate oroni cherai rok kunu jaga o nini drug trug o borok kwdal yana twi khe o khela o no borok interest wngwi orono borok omo international mane o high level kisa international o khela rogo borok thwng mana twi hinwi chwngno Tipra Motha hoite borokno volleyball yapharwi rwkha. Soigoria Regional Tipra Motha rwphaio. Nini bumung tamo? Ani bumung khe Bokto Hari Molsom. Nwng khe party tamo tong? Ang khe party o, mane, Tipra Mothani vice chairman, Soigoria AD mo bisini. Norok omo hai khlai volleyball rwphaijagwi nini bwkha bahai ma tongkha tei norokni team rokni bwkha bahai tamo sana muchung? Ang khe sanai muchungo oro football romani, volleyball romani belai hambai wngkha. Bo para o bo? Omo Soigoria para. No oro daily do volleyball rok thwnglai? Sarigo 3ta to 5ta jora thango daily. Bwswk rok jubok eba sikla bwswk rok bang noni para? Oro sikla kom se kom 30 jona. Volleyball no karwi norok tei tamo tamo khela thwng o para o? O para o sudu volleyball, football. Lekha rok la tiro porlai? Porilaio. Doni, nwng bol mani bahai ma tongkha? Doni, nwng bol mani bahai ma tongkha? Ha? Kalunga hai tu ki pham ta. Bo para bo, bo para? Monithang. Chini Soigoria Panchayat VC wngwi chini Tipra Motha Regional Committee tei YTF, TWF phaiwi chwng tini chini Monithang kamio chini cherairokno chini Tipra Motha hoite khlaiwi chwng kaisa volleyball chwng donate khaikha. Tei amai kheno joto oroni cherairokno ang request khaio, kaham khlaiwi omo hai nwngya chaya khlaiwi khela dula no teibo kaham khlai kuchugo tisawi chwng chini bukung bara bolongo tongphano chwng bobisyoto chwng kaham khlaiwi sinijaknani bagwi chwng joto lukurokno ang koijak. O thai hwnkhe bo jaga wngkha norok? O thai hwnkhe chini Panchayat, Soigoria Panchayat VC ni bisingo Monithang kami. Yes. Nini bumung tamo? Soilin. Bo para? Monithang. Monithang para? Nwng tini omo hai tamo mankha nwng tini? Anpik sum. Nini bwrwi de tong? Kwrwi. Hwnkhe bwsala? Kwrwi. Nwng saichung do nukhungo tong? Hwnkhe nwng sikla? Hwnkhe nini nok do tong? Hwnkhe nini ration card la twi tong? Ama. Kwrwi? Hwnkhe rega card le? Tongo. Rega card tongo? Ration card APL de BPL? Oh. BPL. BPL. Chwng oro chini Soigoria VC ni under o chini omo Monithang kami o chwng kaisa Tipra Motha YTF, TWF chwng kisa borokno chwng tini chubachu rwlai phaikha, chwng je chuktwi. Mane chwng oro bigra khangra rokno chwng naikhlainani no chini dorkar tongo. Haini bagwi chini bubagra je chwngno dagima twi kheno chwng je chuksa, oro Silent Kumar Kaipeng ni oro boni yago chwng yaphai rikha donation. Hwnkhe boni abo problem bahukno tongo. Boni nokhungo bihik bwsa kwrwi, hwnkhe nok to tongo, tongthai to. Hwnkhe boni abo under o ration card bo tongwi tong kwrwi hai, boni ration card gothogwi mai chai manliya. Nini job card bo tongo. Buino bondok rijak. Bondok to riya. Boni abo kwthwi hai se wngkha, boni Aadhaar link rok khlai manya. Ai ako kwrwi hwnkhe ba boni ekdom ready kwrwi. Haini bagwino chwng bono kisa khairogwi chubachu rwlai phikha. Nwng khe tamo, nwng khe boron? Ang khe chini omo Soigra VC ni ang regional committee ni president wngwi ang oro kisa bono chubachu rwphaiwi o kisa chwng yaphai rwi phaikha. Bo party? Tipra Mothani chini wngkha Soigra VC ni regional party ni president. Hambai.